Seo seo, bíodh spleodar beag ionaibh, tá an Nollaig chugainn. Ah, Hagrid, an crann deireanach! Cuir sa choinneal thiar é, le do thoil. Cá mhéad lá eile le dul roimh na laethanta saoire? Díreach ceann amháin. Agus, ó cuimhním air, a Harry agus a Ron, tá leathuair an chloig againn roimh lón. Ba chóir dúinn bheith sa leabharlann. Ó, go díreach! An ceart agat. An leabharlann? Díreach roimh na laethanta saoire? Nach sibh atá díograiseach? Á, ní ag obair atáimid. Riamh ó luaigh tú fhéin Nicholas Flamel, táimid ag iarraidh a fháil amach cé hé fhéin. Céard? Éistigí liomsa, dúirt mé libh, caithigí as bhur gceann é. Is cuma daoibhse cad tá an madra sin a ghardáil. Ní ann ach go dteastaíonn uainn a fháil amach cé hé Nicholas Flamel seo, sin an méid. Sure, sin mura n-inseofá fhéin dúinn agus an trioblóid a spáráil orainn. Déarfainn go bhfuil na céadta leabhar ransaithe againn cheana féin agus gan teacht air in áit ar bith. Tabhair leid bheag dúinn. Tá fhios agam gur léigh mé an t-ainm in áit éigin. Níl mé ag rá dada. Ní fhaca fháil amach duine fhéin mar sin. Cá bhfuil Nicholas Flamel? Deireadh an scéil. Gura gona Dia. It's a, a, a woman looking out, waiting for her fella who's a boatman, waiting for him to come back from the oceans. Uh, let's see how I do here. Shéid mé suas ar an chnoc is airde, féach go bhfeic mé fear an bhata. An thú anocht nó an thú amárach nó mura thú idir is trú tá mé. Ar a bhfathas nó rófhada, ar a bhfathas nó rófhada, Ar a bhfathas nó rófhada, Mór Íoslanda, cá háit a dtéid tú? Tá mo chroí-se briste brúite, 's troid na deora ag rith ó mo shúile. An dté thú inniu nó an binn mé dúlad, nó an druid mé an doras le osna shaoirse? Ar a bhfathas nó rófhada, ar a bhfathas nó rófhada, ar a bhfathas nó rófhada, óir Íoslanda cá háit a dtéid tú? Thug mé gaol dhuit is chan mé d'athrú, thar gile bliana is thar gile ráithe. Ach gile a thoiseacht nuair a ba mo ghúiste 's nach mbeadh oíche mé agus cliath bás mé. Ar a bhfathas nó rófhada, ar a bhfathas nó rófhada, ar a bhfathas nó rófhada, óir Íoslanda cá háit a dtéid tú. Go raibh maith agaibh. Stand where the peaks meet the sky and the lochs meet the sea. Where the rivers run clear and the bracken is gold in the sun. And the cares of tomorrow can wait till this day is done. Come by the hills to the land where life is song. Sing while the birds fill the air with their joy all day long. Where the trees sway in time, even the wind sings in tune. And the cares of tomorrow can wait till this day is done. Come by the hills to the land where legend remains. Where stories old fill the heart and may yet come again. Where our past has been lost and the future is still to be won. And the cares of tomorrow can wait till this day is done. Come by the hills to the land where fancy is free. Stand where the peaks meet the sky and the lochs meet the sea. Where the rivers run clear and the bracken is gold in the sun. And the cares of tomorrow can wait till this day is done. Buachaill ón Éirne mé 's bréag cailín deas óg. Ní iarrfainn bás breith léi tá mé féin saibhir go leor. Is dom Corcaigh dá mbeinn dhá thaobh an ghleanna 's Tír Eoghain. 'S nuair a n'fheachaidh mé béas is mé ag faire ar Chontae Mhaigh Eo. Buachaill nach mó mo leo nár chleacht mise riamh, ach ag imirt is ag ól le hógmhná deasa fá chliabh. Má chaill mé mo stór ní móide gur chaill mé mo chiall, is ní mó liom le fód ná an bhróg atá ar feitheamh le bliain. Rachaidh mé amárach a dhéanamh leanbh an choill, Gan coire gan bád gan gráin níl grá a bhí liom, Ach duilliúr na gréine mar réid i leaba 's mo cheann, Is óró a theacht anam Dé go is tú ag féachaint orm anall. Thiar ansin ó bhrat a bhuairt den bhrat den bhrat de trócaire. Alleluia, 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 Alleluia. Ag an leanbh diablaí thú, Inse trí na ríthe thú, An t-aon dlítheach fíor is tú, I ríocht Dé na nGrást. Alleluia, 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 Alleluia. Alleluia, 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 Alleluia. Faoin troll, Fear na haimse thar bharr na bhfuil, Léigheann ó bhfuil chun báis nó saoil, Léigheann í scréach, ní an fuil a bhí léir, Seo libh cannaí Amhrán na bhFiann. Amach na Cásca. Táimid abair an dán mór, probably the most famous poem in Irish from Pádraig Mac Piarais, the leader of the uh, the hero, the main hero of the 1916 Easter Uprising, of which we are now closing the centenary, the 100th anniversary of the revolt that led to Ireland's freedom. Patrick Pearse, or Padraig Mac Piarais correctly, was also instrumental in the leader of what was called then the Gaelic Revival, of which we are direct descendant of, trying to promote Irish and keep the language alive for future generations. So we decided that we would all take turns reading the most famous poem, Mise Éire. Now, let's see if I can get this to work because there's a beautiful accompaniment, uh, that song that I want to play along with it as we... Technology. I hope it doesn't, it will not drown us out. Hopefully it'll drown us Greg is good at this. We are ready. Alright, Mise Éire, sinne mé ná ár caladh mire. Oh, it's good. Mormor glór, mé a rug thú colainn cróga. Mór mo náire, mo chlann fhéin á dhó ar an toir. Mór mo phian, ba naimhde do mo cheol ciaptha. Mór mo bhrón, d'éag an dream inar chuaras dóchas. Mhaoinigh Nollaig an Nollaig Mhéara. Nollaig shona agus a bhliain faoi mhaise daoibh. The poem, as I handed out to everybody, the, the English translation is very beautiful and very sad, but poses Ireland as a tragic old woman whose sons have sold her into slavery to rally people together for cause for the Easter Rebellion. The poem written by Patrick Henry Pearse, 1879-1916. He was an Irish educator, patriot, and poet, educated for the law, but early in his career made himself part of the Gaelic movement in Ireland. Pearse was active in the work of the Gaelic League and edited its journal, An Claidheamh Soluis. He founded the influential bilingual St. Enda's School near Dublin. In 1913, he joined the Irish Volunteers and commanded the Irish forces in the Easter Rebellion of 1916. Upon his surrender, he was tried by court-martial in England and promptly executed. His stories, poems, and plays were collected in 1917. His speeches and writings were written in 1922. We continue the work of him to this day. Thank you very much. Nollag Chonaic mé 3 long faoi sheol ar Lá na Nollag ar maidin. 'S cé hiad a bhí ar bord na long ar bord na Nollag ar Lá na Nollag Cé hiad a bhí ar bord na long ar Lá na Nollag ar maidin. Ár Slánaitheoir 's a mháithrín ar Lá na Nollag Ár Slánaitheoir 's a mháithrín ar Lá na Nollag ar maidin. Cén treo a sheol na longa sin ar longa sin ar Lá na Nollag Cén treo a sheol na longa sin ar Lá na Nollag ar maidin. Sheol na trí go Meithlin ar Mheithlin go Lá na Nollag Sheol na trí go Meithlin ar Lá na Nollag ar maidin. Buailfear an uile chlog ar domhan a chlog na Nollag ar Lá na Nollag Buailfear an uile chlog ar domhan ar Lá na Nollag ar maidin. Canfaidh an uile aingeal ar neamh ar Lá na Nollag ar Lá na Nollag Canfaidh an uile aingeal ar neamh ar Lá na Nollag ar maidin. Canfaidh gach anam ar fud an domhain ar Lá na Nollag ar Lá na Nollag Canfaidh gach anam ar fud an domhain ar Lá na Nollag ar maidin. Ceiliúraimis go léir amen ar Lá na Nollag ar Lá na Nollag Ceiliúraimis go léir amen ar Lá na Nollag ar maidin. Amuigh níl ann ach an doineann 'S anseo tá an tinteán go haoibhinn 'S ní mar fheictear dom gan ár imeachta Go gcuire sé sneachta, go gcuire sé sneachta, go gcuire sé sneachta Níl toradh ar a laghdú is dócha 'S tá grán agam le róstadh Tá an breac-chulaith seo faoi bhreactra Go gcuire sé sneachta, go gcuire sé sneachta, go gcuire sé sneachta Nuair i ndeireadh thiar thall a phógfaimid Nach mbeidh leisce orm dul amach sa stoirm Ach más ar a chéile barróg a bheirimid Mo shlí go léir abhaile dom beidh teas orm Tá an tine ag dul in ísle Tar n-imeacht i dteacht a chroíse Ach má bhíonn tú sásta liom grá a chleachtadh Go gcuire sé sneachta, go gcuire sé sneachta, go gcuire sé sneachta Nuair i ndeireadh thiar thall a phógfaimid Nach mbeidh leisce orm dul amach sa stoirm Ach más ar a chéile barróg a bheirimid Mo shlí go léir abhaile dhom beidh teas orm Tá an tine ag dul in ísle Tar n-imeacht i dteacht a chroíse Ach má bhíonn sásta liom grá a chleachtadh Go gcuire sé sneachta, go gcuire sé sneachta, go gcuire sé sneachta Go gcuire sé sneachta, go gcuire sé sneachta, go gcuire sé sneachta.